Ile suafa manu malo Yesu Keriso le leola ia ve ai ma ua e fai masui o si o mātou mafutanga le CKA ma Wellington ia mātou te ofalofa ma whātalofa tuai ia paia mawalunga o Samoa i ona tūranga whālupe ia ele whangaloina foi le itu o le talelei mai ai tu maunga tele se o maunga iti ia ele whangaloina foi ia le CKA ona la fia ia e moli atu ele nganga o le whaatalofa nei ia fiafi ia whaatalofa atu foi si o mātou ka le sia pele pitone Samoan Assemblies of God le sunga le whawhengainga ia mai ava oka man whalitua ia ona i o mātou malolo malo ia pelila ia e mai se foi pa ia lasi o se o mātou e ka le sia whawhitai talo ia di ia le whangalo ina foi ia a inga uo mai masani ia te oe foi o le oe muni tai tu sai malnei au nanga ia o ampasa o le malo ia whawhelo ia tu ia te oe le suafa sili o Yesu Keriso ia tātou whelo ai foi lungo ngaru a peauli ea ia o lona lelea ma lona wha maoni ia whaatalofa atu foi o ai lava o mau mai le ava noa nia fiafi ia e mai se foi le sunga le engineer sunga whawhengainga ia Mike ia malo lava le ngā lua i le atua ma lona malo vi ia le ia whaatalofa atu foi lau sunga pui mono ia a whele ia o tā whelo ai nia fiafi vi ia le o teletono ala tātou whai mea whasolo tu sai mal tātou por kalame nia fiafs ia la tuina tu sunga le ia o ia Samuelu ia po sem ia la te ina tātou se tal ia on amata ile o tātou por kalame nia fiafs ia le ia tātou te talo mātou vi ia o e te mai le nei i tu la mātou whaftai o ono loanga lei Pafta ora nei ava no ta u fa pe o mato mawo fa na mato fa so e ale le upo le tua talo tia o eta ma ta talo mato fa longo le nei i tu la ta talo mato va ai ta mai ni mato va ai lo loto yo fio lo ia ta talo mato nga ta mai ni mato ta lia lo upo moni ta ma futa mai fo lo nga pa ia mo oi me mo ta pe nei nei fia fita ma so ani mai oi lo fa longo lo fa na o le alo atu fo lo upu ia alo mana thank you Lord ia o eta ma ia o Yesu amen malo ia le malo se fua foi mongo ni fia ia le hallelujah ia o teltonu ale atato fai me fa solo ni fiafi ia pe ona ilungo on tātou screen ia le tātou autu ia e mai se foli tātou mta upu Samoa la tātou talano ai mas foi lau sunga le li awao Samuel ia ole whima po le autu o nei tau sanga ia ole manai mai le malo ia matau lia foi na whaatonu e le atua mose ile no o e hao mai le manai every day ia ole upu foi le ale atua pe o la tātou talano ai le whengainga ia ole upu o le atua e whawhanga i pe i tātou tau samia fo tātou tino le talo ma le tamu ia ole anganga e mga umia le whangaina fo le tupa le anganga le upu o le li ai le li sa moa tātou whasoa le amo mai le ke nese le lona mata upu e tonu ia la mai na fai upu ia fai matato tu fai tau ia ai watu e ale tu si ato tu si ke nese ton la mata mai la tanto fai tau fai upu e full malfa ia si e fa ngata il fai upu e full maliva ia la fai tawina ona feta la ia tu leo yo vai le tua ile ngata e sili lo ma la ia e manu vai fa fanua uma ma manu vai fa uma lava o le bao ina ua e whaia le nā mea ia e te sosolo i lo manava
o le fuefu e te ai ia so o molo wola. O te whatupuina le feitanga i a te o lua malfafine. O lau whanau fo'i malana whanau. Na te tui momoina lo ulu. A oe e te tui momoina lo na mulimai. Ua whetala i atu o ia le fafine. O te matua whaateleina le ti ngā o lo maito. E te whanau mai tama ma le ti ngā. E wai atu lo manao i lautane. E pule foi o ia ia te oe. Ua ia whetala i atu foi ia Atamu. Ua e ustai le upu o la wawā. Ona ua e ai le la au. Na o whai atu ai ia te oe. Na whape atu e aua i te ai. O le mea lea ia ua malaia ai le lau ele ona oe. E te ai ma le ti ngā ia so umo lo wola. E tutupu mai ai o la au tui ma la au tala ia te oe. E te ai fo i la au wafu o le whanua. E te ai fo i au mea ai ma le afu o mata. Se ia e toi fo iatu i le ele. A wana whawina i lava oe. A wā o le efuefu oe. E te toe fo iatu lava i le efuefu. Ia whamunia mai le tua e tusa male. Whaita wina o lana fionga. A le tātou whasoa sa mo lea fiafi o le Feagaiga ma Atamu. O le vaiaso lea tātou iai. Ia o le Feagaiga i e tena. Ai o le Feagaiga na talanoa ma Atamu. Ia sa tātou talanoa o le taimi lea. E le i urufale le anga sala i tono e tena. So o la e mamā mea uma. A lea la wa tātou o mai le Feagaiga ma Atamu. Lau sunga lele i awa tu sa lea la ua pa'u le tangata. I la le Feagaiga lea. O le a tātou wawa iai i upo le fof o le afo ia. O le Feagaiga ia ma le afo i. Ma le toto le Feagaiga ia ma le kaiminga sio lai le Feagaiga. I lalo le Feagaiga i e tena. Na tuina ai le tangata po Atamu ma ema. I le nofo mama ia, probation. E tofo ina lona usi ustai mono na whaatua i tuunga. O le Feagaiga, o le tasi o tuunga, e awane i ai. O i le la awe i lo ai, le lei ma le leanga. O le tofo na mafu ai, o na whaatanga e le atua le ia satani, e unu fale, e ulu fale atu ai le ngata i le whaatoanga. O le whaososonga e solia ai le Feagaiga. Na sawa i a satani. Na te o sofa ia ai le tuunga o le Feagaiga. O lona whaamoemoenga. Ia solia le tangata o le Feagaiga. Ia le Feagaiga. I le vā o le atua foa. Ia ma le tangata o le Feagaiga. Na hala i le whaaseina o le tangata. I le solia leo le Feagaiga. Sa i loa le leia satani. O le ave se ai whaamanianga. Na tuu le tangata i lalo. Ia ai tuu le tangata i lalo le whaasalanga o le Feagaiga. O le Feagaiga ma Atamu. Na whaia ina ua mabae le urufale atu le angasala. I e tēnā. Whaatasi ei ma Atamu ma ema. O le Feagaiga lea lausunga lia. E taua o le seed. Po le whatu. Ia po le tangata le atu i momomoina. Ma whatu i laloina satani. Ma le malo uma o lana pule. O le nei folanga. E ao fia ai le whanau filifilia Israeli. Ma le whanau mai o Yesu Keriso. O lana ngā nuenga maea. O le ekalesia. Ma le whaamisinonga e whaamabau ia satani. Malona malo. Te maua i ole Iosua esfulu e pelu fulfa. Ia salamo e ono esfulu e pesfulu malelua. O le Luka esfulu e pesfulu malima. Ma le Roma esfulu ono e pelu esfulu. O le nei folfolanga. I le fatu ia po le seed
o le whanau. O loo whaalau loaina, ma le whaamaoni I Feagaiga o le a muli mai. Ma whaatau nuina ia ke riso malana e kalesi. Ia pesa so soani Sam le tato. Tau pulnea fiafi le watu introduction ia. Ia whaftai lava mo le wanoa ulali. Amen. Pea tātou wawa ai e tātou mta apule nei tula. Mana ia wā pea na tāua le aso lente e lua tua inga Feagaiga. Ia. E le condition ma le unconditional. Pea na tātou wa ai le aso lea i le Feagaiga le na ia tutu uma. E whaia le mea lea. Ia. Manguia. A le whaia. Ia. Maua le mea maua le ia e kioki bea e whaia le mea lea lau wa umal Feagaiga lau tātou mai Feagaiga la Feagaiga le nei Atamu a tā vai la Feagaiga o le ngi kuko kuri sao mai e le atua au ku sao mai le ku fai unga o sala o le no conditions no condition o le mana ia na ata ai foi lai le tusi i le amatanga tusi ke nese pene e ta o le stemio luma o lo ta o to mai ia le tusi a to tuspa ia mai le amatanga se i o le fai unga nei ia ta mai ia ke nese mo lo mal tolu mal fa a e te va ai fofuanga le atu o man ta o mai le amatanga se i o le fai unga o le mata o tia na o le atu wa ta to fo i le aso momua aso longa lua fa mai ai tasi laso ai me fia afe tau sanga ai la fitu aso nga vai le tu ai foi la vai le tu o no nu pe le ta o nu Israel wa la so momua na fa mai vai na vai mai ia ele no Israel uma la solo na lua vai na ia mai ele vai no nua la solo no tolu fa mai na toto ela agua ane va ai na fa toto ele tua toto ele tu no nua la solo na fa mai na fa ele la fitu ai va ai la o la solo na fa mai na fa na wele le alo ile fa petania fa mai God created the sun the sun atu mai la le o fa na the sun was born la solo na lima pero le tatu ele lima ono fitua so la solo na lima tatu de ai fa ili tu Israel fa mai alo lo tala le God created the animals the fishes in the sea o manu felelei o ile tu Israel fa o ila alo lo tala le lunga air lau ele fa alo tala le o le lau ta o mai lo lai le la solo no ia le a tu foi la io tu sa le ta to i ora ta fa ula la solo no lo ta tu tita o la solo fit la solo fit lo ta o me tu spa fa mai na malo lo o ia man ai la fo nga le tu ma tu singa o le tu spa wow e te fo a wa e te va ai pe o se ata pe o se ata o tu sa o se shadow fo la le tu sa o fa matala me le tu o lewa o lewa na fa matala me le tu le halo Yesu va ai la tau sanga o fia fa fe tau sanga me le amatanga na tu point ni me ana no na fa me na fa matala me le amatanga ku mai ele lo wali in atatu va atu mele atatu va ai lai tu mena tu fa sa ola va ai la mena tu polua fe tau sanga tal wai anga polua i mai ile amatanga o le fofo ngia na o le tu le la ka ko o mai lo la ile wali hallelujah hallelujah ma lo fa so ani foi tu sai man tatum ta u nei fiaf e tu sara le wo po u le tanga si ta o le kikale te ole te ila ngo il tatu spai tau ile mafu anga wai e ton wa facility tele ye emo mai le tatum ta u pu fali o upu le Feagaiga o le tongiola o le Feagaiga ia
male sio pol fa mau fai longo al Feagaiga. So se Feagaiga e te tauna iei ni upo al Feagaiga. Ia lua, ia oaina te fa mawina le Feagaiga. Ta foi la fai peponga. Ia mai e malo ia le fo poina le te baba ai. Tu sei longo, tu sei foi male malata mala mea le la. Ia o le tangata le faia le fo ia le pat o le fai au wa le si fai au ele ma fai ngo si Feagaiga ia fa ko ala fo lo le malo fa pi lo le orsio fa penga mal por kalame le fai nga Feagaiga ile va o le tangata male atua pela ta u e fe o lolo ia e te na ye condition ka ye to uma ia ai fai ia ai le fai ia e pela o le mele na pu e me satan wa o le wo fale mele gata ai saula le ka ola le usa le wa ulu fale mai lo ma satan ai mata ui maono o le skelu e lufu van ngai ta ua mai ai fa menga e fea lua i le fatoanga e tena ale atua e leo e tena lan mo mole iaka o le e tena la ta ua tuspa ia o le e tena alusfelo e minga ele liwa le fosos fa inga la ngata mole e makaulia la il kala skelu o lona ofu a toa mata i pese funu maa ngai ofu mai ele ta malo o longa fea wo inga la i kapa ai ele ka malo must be this is my kingdom mataulia o Atamu is a king o Etena is a kingdom. That's right. Polydominion. O lea la wai mai satan ua kupu falamela o lea ua fua inga le malo ya Atamu ai makaulia o ile foko au video mai pe fa ai loa mai ai ile lanulang le malo o le atua makaulia o le Etena before the sin enter o le mea ngai kako ke o ye muri o le king o le ngai akamu before the sin enter o le king o fo ngai kako ke ko mai ai a le la usau ka malo makaulia la o le nga baba i Etena le ka ua mai lus ile escape fa pero ka malo this is mine also my lord isa yes full fa mai ai lima le will ngai fa mai ua fa sini da ha ma fu ngale sa so lo kuli mai le upu muri ale atua ya Atamu awa o le aso e te ai e te oti ai na si lo le leia satan e fa maoni Jehova ilana upu. That's right. Saoli. Kuli lor kukunga tawale dia ya ai ya la kao ma ai le tele ku so le lor le pio mai taua na kaulia wa uma le yaso yono ma le formula le atua le yaso yono pa ko al fai lo tanga o yaso lima fai lo tanga te le yaso yono i lo le leia e satan o le kingdom uma le ali lunga le la mai ya Atamu na ke look after mama vai le ke le kingdom Saoli. Saulo le ka malo attack Right. Ba ila vanga mo fa mai ua fesilingia ele ngata le upu e ke mo le fai mai o ya satani ile fa fini e moni e na feta lai mai le atua lua tele ai ila au uma kuzaru fa pila akasia la amena yo ai memo moi Samuel ka ke baba ai na kaulia sau satan there's only two legal bodies in the earth two legal bodies only Adam and Eve kai mele le fa ngor malo ya Eva ai foi fiti ka ke o ya sau lo le malo wale fa me maka me ka puspai ka ele ai se ngaka o ele ai se manu
e sili o nā tamai, e pei o ngata. Le lope ngai e singa kau ngana le. Awa, e fika e se mi kai minge ta. Awa mawhai, teach le mang. E o nga whaka. Tau lola e ka malo, solo e su e la se te legal body. E ui mai e ngata. Vai le mkau ki o malo. Sau lo i o e lo marangata. Yeah, this is my body for you, Satan. Ai manta le vai kai minge. Le kau mawhai ngā le te apolo e whao ngā legal bodies. Legal bodies i le kia. E review la ilona longa malo. Mawhao ngā e ia tangata i. O tangata o le atu. Au whao ngā sa tani tino ia. Ea, e whaali mai ilona malo. Lea la, kao. Vai whaali li winga le malo le ua, lua te ai ea i la au umol whatoa. E le ngaka ngā whesiringia, ai koe whaali li se sele u. Ia pisa so ni, le sunga fui monol. Ma le ai wha solo kwa. Ai tātou whawa ai lai i le ngata. Ai wha ai lai a Iesu. E wha mei Iesu i la whewesi o tō ngata. Aku se si ku kusa o le ngako le o pe kai pe pelo Ia. So o le whawinganga le ku o first day o man o super o ko ngako o pe pelo. Aku sa ai wha ai lai i o le ngata me le sa. Ia. Ai fo ina le pepero mai o iso. Ola. E moi, fa me e moi. Ai mata o tia le. Ia sa o fini le sa o vai termine. Ai lai vai termine i me ta musika o iso. Ia. Le sa o fini le eu. O le koe la fini ki a por vai termine ai lai ko se ki da fa eu. O pei e vai de fili de wa o fasi o falling sa o me de fili o falling no mo pe ai vai la i ko enga musika ia o fa o nga de fili ia to singa mai ia ia tupulanga vai termine ai vai nga makambana makanga me ele ko ki ka fa solo ia la fa mai e kau ia le whāraua. E whawhinge ma le rire. E whekawai ka mai e se whire mo ia. E whaaina ngā ka ua mena makanga. Ale o me timenge. O le ai kau. O le ai kau le whāraua whawhinge ma le rire. Ia. Ira ka kui loa ai le whawhinge o le atua wā mea wa umanta ua mai. Le e whaapeo tu spa ia o se mea whenga ku lalo wenga. Ele kau koe ku lalo wenga. Ele sa ili upo le atua, ma ele whaitau ili upo le atua. E ke ele whaalonga fo isi ufonga le atua, tano mai aue. Pei lava o whakilo whārau li si aso. Pei lava si suenga, a whai si suenga e ke le stari. Ele se mea mo. A whaila e ke so e a mea suenga e ke stari. E ke pasi. E whapenga umaro po le atua, e stari le upo le atua. Mai tau po le. E ke mala ma foi la. E kala go mai foi ia. E pela o malia tu spa ia le tua wa. Ai vai tu si tu te no me lo fu. I vola ta o me o me lilo. Ia. O me lilo fa ali mai le. E tu sa e ta tu pe le ta o fai poi ponga. Fai poi ponga lo lungali na ta o mai ia Atamu mai o fai poi ponga. O fai poi ponga ai lai ia Iesu ma le kalesia. O le fai poi ponga me ta o mai ia. O le fenga ne fa me pe na ta o vai aso le fa vau. Ele mo ka fe e fa pe o le fenga na umai na buka le fenga fo ma le fa mai to te tanga fa mai o lo fenga fo pe o kipi ka fe ai le ai kipi pe o fe ai le ai o fenga fa vau. Ai foi lá e fai uma le fai uma ai. E fa vau.
Pe fa pe e kile oke fa me e ki oke a e fa e ki oke. Ia. Ona le ko ka ko. Ele fez cinco euros fa va. Eu ole uma ka ko ole. Bu enga e satan yo kala. Wai lo le leia satan e fa maongi le tu e fun fun pa wala le e kuri sa ia ka mai ole ai ia ai lava o so lola ia le o so o ia e na ka dia ele ia man ka ngoang ma le tu ia atam ai onga ua fai po ia Atamu ma ile ama ka ngola ma ia ilonga ele fai e fa kimi le. Ele fai so the king o salenga fai sa o the king o langa kingdom le o langa authority le. Sala vile lo ala se vile lo e va se be. An ma vo anga le fai e ba ku se sau eva. E sau eva o ku sanga mau eva Atamu I to tono the presence of God. Ele o kua. She found Adam in the presence of God. Ia te lo ia ngai kupulanga. Uma mau el papu. Ia ga papu ala. Ai manga ia le mau o lau paanga. I ko kongu o le ainga o le atua. Na ai Yesu se ainga. Le o le fea ngainga le fai. It's a covenant. Makaunia foi na sau eva. E sau ia eva. O le work, o le calling, o akam. Ele saula eva compete ya for ya Atamu. E ka kauanga ia complete the calling. Ia ois. E au nga le fia ngainga ape fa fonga bande ia fiaf. Ia a fai fo fa lo fe sasi le lo fe ngainga. Ka un fai fo ile fili fa quale peki le lo fe ngainga. Ia mai fo ta upuni ia fiaf. Wa malama le ile tangata lenga lo si fe ngainga. Lenga le fo sa sakang. Ilanga ti ko la au e ka un fai ia destroy le fe ngainga. Destroy le fe ngainga le male tua. Wa lenga ba I fa mong yanga. Lenga ofulo mbukwa ila patolo ako. He was there. Kaya bukuri mai lo lunga. Ia Saulo ka fe su enga bainga. Saulo break le tenga le. E o nala ka mini o la ngala ba le ngal le pai. O le pai fa le anga le o ngali fa le anga le. Lesimir. Saulo amai lo ko nga fe nga le or kama marka. Ele or menga le kala mo mai kus pa e por kengeli. Langalen mga osakan ia awang ifa ia awang maguya esa ole ia awang unwola fanau ma ia unwola or famuniang ale baba malaki sa ole ai foi la ia ku so foi ponga ele se fenga fa kwa fa kimingi ia ole be ole va fola ba ia la makanga le ka uma evo ole fenga nga be fa ponga ba porque me fa kasi ai o inga fa ele fenga le que e fa pena o se fa ponga se me fa kwa kupu ele ole be nga amaka ole a fofu wangole ole la lo langi o inga ku wa ia ole fenga nga me ai la ia ele vai queimar pe ngai ta o fa'aleanga me o fe inga le fa ponga kom fa ele o la langi ni fa'aleanga inga ia awangi e mana mai ia kusa ole aka le ole shadow le ole fa ponga le tino le aka mo kusa o na o seata ai ke le aku se mea o kan fa ele ko fa ani mai ele mana la ele fa ponga no ngali e ke le mana ma fo ele fa ponga ole sa ole sia male kali sia e ke fiu wala ko fa sa o le lo ma fa ele ma fa nga e ke le o mana pe fa ponga ole fa ole fa finge ma ai mana ia e ke mana fo ila i mele ta o mai ia ele anga le fine makaulia mai eva bo uma nga fa ta mau a inga le ma pau eva
uma nga iai le me kokia o uma fon ka penga inga ia complete le calling le wa ave ia Atamu complete le calling le ba island le fo ia le malo le kingdom ia langa o sau kama le mata la le kalangoanga le ala ngata male fingi fa mai leo le fai upunga fa mai fai pule lima ona ave ai leo o lua e pengia tua o le upula le atua ua makua fa'aso e sale bele o le mingoi fa le ia e kupu foi le ngai ai ngai le fa pe ai maka la i no me o tuinga ngau mai e tonu lenga fa ia inga i eva ona va ai atu le o fa fine le la a mua e le lei pe ai tuina no mo tino lua ma ua matango fie mai tuina nango mata tolu e ao ngā e mau ai le poto tuina nango le wha lia vale o le liola o le koru la le lenga pa ua ia kama o le koru lea e o mea le kaimini o le koru fasio kangaka le ia te turo pa saole ai whaafetai inga ua kula i mai a ka muli le ka ku ki fatali ai olea nga malo el kodu le nga ua uma la nga pongi fast food was ade go ya ave to fali malo mai nga ku nga mo me ai porki ave lu ngol mal ku nga ngau ku mang malo mai ku nga mo mak ko ave lo go lu ngol mal koe mango malo i whani le baro ni o la. Ai na ye. Ai na ye i mena ai man tu o le ki sa ya Atamu. Le ki sa ya Atamu. Ai na i a Yesu ma le mena fa so ina ya le fa mai tia po le Yesu. Ai fu me ki o ke va pia o le lana o ina o yiki kusal la fa ku le dina ai fo me ke va ke o yiki o ki le nga mai o ya ka va pia so ole ka silvo mo o le silvo mo wa o po le folanga po wa o po le fenga pia po folanga fenga ma Atamu e lua maenga ngai ai mua o folanga i te maua lai fai upo e sfuru lima o upu mua i o le whengai ngā Atamu pa mai fai upo suma lima o te whaatupuina le wheitangai a te o lua malfafine o lau whanau foi ma lana whanau na te tui momoina lo ulu o oe e te tui momoina lo na muli mai Lengkata ua le seed po le fatu. O le mele e whangau mai i a kamu o le whengainga lea ma Atamu. O le fatu po le seed. Le la kule nge e poi. Wala wai loa nge o i hai la le kamakike whangau. E nga kau ma whangau mai le seed. E ka kau o nga whanau pe ola mai le seed i lea. Whako a kui momo lo leo le ulu ore. Ma kau lia leo oso lo i orfanga wa eba. I kama i ko lua. A kulo whako po e lo le whasio kanga kau. Na wai lo le lo por kama le. Ai le ai le o plan nga le tu. Lua. O le vaenga mua longa lua o upu. O le whengainga po o folanga le whengainga. O le vaenga le o tongi sala le atua. Le lai fai mai i. Ona fetalai atu leo Yehova fai basudasi i le atua i le ngata. E sili lo malaia e manu vai fa fanua uma. Ma manu vai fa uma lava o le bao. Ina ua e faia le nā mea. E te so solo i lo manava o le efu e te aiai i aso uma o lo wolo. E isa wapopo i folfolanga. Le al seed. Mana ia wa a tātou vava ai le sida. Ia. O le sida sau mai te malo.
Ata ua mai fa mai. Le sa ua mai I fa fai tau fa mai. O te whātupu ina whita ngai o rua mare whine o lau whānau fo ia. E kusa o le ta ua mai o le siro ai. O le siro tina. Ei le se sire mo tina o ta mai mo le sira. Le ai va ai la. O ele whaata ngai. O le mesia. O le mesia. O le mesia le si. O le fatu le ta ua mai. O le mesia le ta ua mai ai. O le matautia. Le ai va ai la. E ma le si me fa mai ai. E va tau le vai ngai. Feagaiga. E feagaiga ia. Ai va ai la e fa mai. E tu e momo ele o le mori vai. Nga o le ki nga e sika mai ki. Le kusa o le makua la vea. E kusa o le ki nga makua la vea. Le fai mo la vea o la vea. Ngala. Ia le. Peila nga le la komisala le atua le la wailoe. E ka kau nga whanau le fatu. Ia. E tupu mai fatu. Kau fo inga whanga mai le seed. E leo malama la satan. Po ai le seed le la. Po le whanga mo ia eva. Ia po sesi pepinge la whanga mai ei. Ala tahola le tomi sala le atua le mau fe upa sufa. Ma le sfuru iba. Na fetu uina le ngata ma le lalolangi. Au Atamu. Ma eva. Ele I fetu uina e nga whaasala. Ia. O le ngata e sili lau malai e manu mai whanua ma manu mai umalava o le vau. Lua e te sosolo I lau manava. Toru e te ai le fuefu ia so uma. A le foi la pa mai ni melia Atamu. E ke ai le fuefu. Ia. O longo winga la. E foringa mai o le kangaka le la. Mai ma ai la o le fuefu e whaasina o le tangata. Ma kauria mea lele wa maua I satani tangaka. Kusana kele I se tulonga tele aia. Pat le wa maua le tangata lea I whai manga mea kōkino. Ea, e whai alonga malo. E whai alonga malo. Wai ma aila le keleo. Ai maka lalangi te mingi. I le tangata le maua I satani. E ele mesmo foi a onga number o te la ko la onga lole le kalesia fai lole la tau tingonga la ile mela le a ke le lo o la ele tapai titi I mo mamaku o le ko sa unge sangi le fe ngai nga male abanga fo ile le abia I tangata music ia nominati. Ia. O le ala pa mai kamaki. O le wa maua mai la kusili ile group ole nominati. E vaku e la ku ko komo la ngatu. E makaulela o le banga Roosevelt. Ai ngo kala ngolo yo ke longa kangi le so mai. O ke le alu le sai. Wa o le banga ko mwanga ale nominati. O sa kangi o ibo sa. Ia, mafo. Fia lo mo ma ko la lia. O ngol me la lia. Ngatea. E te ai I le fuefu ia so uma. E ma fo o ngai maua o e ku ai nga tangata. E longo minga ke le o anga I se le. Sui ngei tangata e kau ngalu osi fe ngai na. Aua ke lua koe osi fe ngai nga ma sākang. E sui ai Yesu ke riso. E ke malolo. Le langa le saui e ke ai I le fuefu ia so. O le kalango o le fuefu tangata langa le fuefu e ke koe foi I le menga e sa wai. Langa o le fuefu kala le ale tua ia ata. Aku se si pala. Oi so. O le fuefu pi asa pala. So. Ke ingo. O mai lea fa mai o ki Apollo o te fatu plela o ke fatu puina le feitanga ia te o luor fine na te tu moina lo me si la le wa fola mai le tua ia satani le la fanga na te tu moina lo ko fai mal fa sala ia eva
o le fafinge. Yeah. E te whanau mai tama maletina e pule fo I lautane ia te oi. Le ala e o mai a le folfolanga. E le alo e sia ka kou fo I tama ia a le a le usu. E aku. It's a bread and butter on the table. That's right, yeah. Ia whapena fo I tina. Atamu e te ai maletina ia so umolo wola male afu o mata. Wa fa hina ele ole a ho ole oti ya ti o le la ko wa la le wa ai le la a wi lo le le la wo ka wur ku nga le nga o satan e ai le la fa mai le a ho ole oti ya atam ile tino ai a fi ai la ka ko ngala ole me ngale no ki le ngai o mai I o ki so ai fa fetai ya Yesu ke miso ya le la a foi lua au fana o le fa nau lo tino to fa nau fa le nga e tasila lo woti ai a foi happen le sitiam e le la so woti a pa mi o le liu o ya ai ave sitiam ai le mawala se kai se fa sala ile anga sala le anga sala il kai mi e le se tino ai fai tau le roma e valu fai mo o le fa nga la tala pipi mai ai le apostolo ya Roma le tangata le anga sau le seed la le e fai alo na tino ta o le tino anga sala inga ia fa sala ai le anga sala amen e mana ia lo le va ia fa me o tina te fana mai foi malitina a vai te minne o le alu lu mo nei o le fai o le abortion o le alu kuso o le ta mai fai le la la ina ia fa le anga meni awa le ta o mai te fana malitina tu sana o fana mai o le fafine tu sa o ina ta o mai e le fa kusa o there's a blessing o le blessing le mea tu sa o le whanau mai la o le pepe tu sa o le wa o ta o mai le tu le rila e ui lava na whaasala ba o le whanau o le whainonga lea e le whaola e le a whaola me whiwa la le rila o langi e po o haina ni le sa whaola na o le whanau kusa o le whanau pe o ta o whamantumo se me whamana o le whanau so ste me la whanau se fin tu so le whamanatu e le o la whamanatu le o la me na ta o me oh so thankful for life yes e te ulo le pepe me wa ya o le o la yeah and that's the blessing o le now le tu ma le atato fai ta o me te whanau maltina a tu tinga o lo i se whamanatu o lo ia o le si al me mana e fa me e le sa mes kama o fa fi o le si na fa fi so upula I o le fenga o le upula I o le fenga ia atam ele ngata ile folanga o le afana mai le tama ia por si te tau na ola mai ma fana mai ia malan ma upul fa salanga la le o me le taimene dei ele o mabaya matato ele lai loa I o ngata nangam lem fa ni man wifi no me sa fa ba o ngata le lai o mai ngai o lai solo ia o fo ila le fo ti apolo e o fo le ya tamba eba le o mai ngai ku ngai ele o tato alo ese ai le ngo me nga mata mai ale fo sa wa ki apolo la mal me le ele lama ia aua ia fo yu wola ma ia fana le nga blessing pe la na ta o mai o fo ia o fana o tofi mai le tua because it's a blessing ala fo sa fale anga fo tau fai awa perfect ele malama ele ele ata le wa mai le tua ele fana e kere malama foi na cara que eu fari mai le tua mana me
le la tau mai fisilonga lua o a upu o le toto le feagainga blood of the covenant ia po le taulanga tongiola o le feagainga ma Atamu or the sacrifice of the covenant e maua o le fai upu e lufu tas fai mai ua faia foi ofu pa'u e o vale atua mo Atamu malana ava ua fa'a ofu ai ia te la ua e makaudia foi nganga sala fe o soi loa au mai lau le maki ale la ua mai kuso ole a mai ole mau ngā le pa'u le maki ale lilo ai le plat le plat le nga le ua fasi le manu e le sala o le manu mama le ua fasi ma fuai o ngā mai le manu le pa o le la lafi mai ai i le wha manua ina o le wha manuka o le manu po le fasi o le manu a mai lalo na toto le anga i kakau o le mea le tāua i so se whea ngainga i le bao le atua ma le tangata o le toto o le toto a le wha malingi inga le toto e le aise wha mangalo ina ai maka foi la vai kai minga fai ngal fili de osa fa malingi solo koko ai te no o leo si fe menga le o leo si fe menga le fili tia apolo martanga ka le fa malingi to le angol tala le ai o boy o le kito lu furban aua ne to fa malingi na toto aua nge tata tau ua feta lai mai ai oba e kaua le fenga inga fo e lei koe feka lai ai oba le mele si la fia le lei ai oba la ole la au fo le o le no lea kanana o le ngu lai o e fo uma tua o le ngu lai o a o nga osi taula e fa malingi toto la ko fanga the plat inga ia osi le fenga inga masakan o le mafu anga le fa ai oba ya mose manu a kour fale o ai mai se la salvi le la fa mai le si filosofie le ye vai kai mingi ye avenga o salvi o kanga ka o skaula but once you born again o oe o le osi taulanga ale atu na ave salvi a foi o oe o le tangata watalia yesu ke wiso e fai mali i ma faul o oe la o oe o salvi le la fa mai le anga o le plat le plat le lo le ya sakan o le toto o le mersili le anga taua i so se fe nga ale atua malitangata o le pati la le alo yesu ke viso o lona toto le sidlia ye bisa so sangi su manei a vai i le whao fuino Atamu ma ewa na fasi le tua le manua na whai ai le tua fasi le tua le man whao fua e kusa o i a ewa awa i te le tustusinga fa mai a tira poina fasi pola tua e ngā manua a ewa ai sistari fa mai o le mamoe a mai mamoe a ewa ai le ione papatisa mai whao tota mai mamoe na te AVC nana yes ele kasis ka mai ma boy ah ele kasis ka mai ma ele fai o ngai ke ngai ma boy la vive apa on the main point na fai ele tu altongo na fai ele tu sa foi dai vai terminate na fai na mai ele tu lo na lo ya ina ia tongo le io le tato ma fu angalenga ole toto ole manu fas ma fu anga foi lenga o mai lo lengo a maka mai lo i a mata mai ai o ya peramo fasi de man sa ole e fa mai no fiufi ele o le toto ngana o le fiufi o me se ai le ma pa ya ele ABC o nga o le toto o fiufi Usanga siba vai o yo vol toto la ya o fiufi lalo la ai sa ole le o Yesu o ilanga
O le sida le, o le sida le. Ai mane ia o le sida. E alu umai Feagaiga e vanua. E au umai Feagaiga. E le whape o ie naka e le sida. O le sida. E au umai Feagaiga e vanua. E whaasolo ku ia. E kusa o le plat ngā o le Feagaiga le Atamu. O le toto o le manu mama. O le manu mama. Lenga mailo na toto. Ea, e whaaskiua ai le Feagaiga le Atamu. Na sila mai ai le atua i le toto lenga pasi e ia. Lenga fasile manu. Ea, e kongi o laina le li lenga whai. La lewa pa le tangati. O ia la, e makamaka le whai. Makali po le whai lenga mawai o ya isako. Ya kopu o le ango le malo e so e ai ngā ronkinga. Ai ke upai ia ke malo le whai. E whambo lei foi angi. Ai o kalangoanga Yesu ma Natanie. Kama fo Filipo yo ku se yo. Le ngalo I Filipo se pa na ten. Kau. E whambo Natanie. Ia se mele le kupu mai si yo nasalek. Ngala fashion perfecta. Nga feko ai nga feko mai Yesu mai Yesu. O e ali sala e lumo. Ifa mai le but. O le Mesia. Mai lo. Ngai kisa. Ai le aso. Ai le aso. Ko ke mama ai. Wa. A nge mai foi ange ilunga wa. O le alo le atu. Le ai sala. Le wingar kala le wa le langa le ama ke ya Atamu ko yanga le sai lunga and the man fall and then God prepare a step onga ka ko fe ama ka kwang ka ko skepu mo le la ka ko kala ale ku mai lungar ko se ya Yesu sila ka o si e ka u lungo ai sa Nela ka ko makamakai. E ke makamaka foi o le Roma lima fai o poe. Sulua se o fai o suma fa ia maletolu Roma lima fai o tolu lu fiufi. E ma ko li fai no fio so ia mai le maki. Na o le maki fai ele o fiu. Ele a mio tolu le. Le anga o fina ngalo le li. E kuri kako o le loftu noa. Ele lava kula fo e kurika ko ole lof kunga e fa saudia le fiu ti tala fe ngai a wala ka ko sa oli amen ai mani ai ya fa mai fa tari la o yuta ya ile lato misia yes no wing a eva ai la ile vai no Israel I tausanga tasi lua tonu fa ola tausanga lona fa e tau te vava ai o ina sawele atali o tanata ngai lo masalo ngai lo le wali ia o le vai teme le o le asawele la tomisia o fa kali fa mai na fa tali la wali ia le saunu mo o ke kama le panga mo misia le fa kali ia e kusa ma fo ngai lo le vai kemia ngai lo le kemia na fio mai me sia 4,000 years 4,000 years ai I fango le tuo le fofo oh man poca lambe o le tua me ta familisio the God that we serve is a God of order me uma is in order listen me ke ia mo ala kupul me e ke le angis e ke le apse poka na me le tua o lo fi faali me ai tato ai lo le la woli lua fe kausanga mai Atamu ya no lo ile atali o tangata e fa fe I kausanga pel makelo la woli o la komisia le la komisia sa o le la ka pul le ngala ko kul makaya ai le luanga ui mai le selia wala piko mawala o le pela ka hui onga o le the blood of the covenant o le toto le mangu le fas ele I yami o kongo le feo soi a mai I la o le maki fai en la le e fa masinoina ele atua le tanto wami o tonu lenga le fai mai isaia ele ai se tanto wami o tonu that's right
o le tatou a mio fo e pisi pisia e o le mai. Amen. O upulanga ole o le toto. O le lau fa mau fai longa. Le la ka ole fa mau fai longa. Le la ka ole fa mau fai longa. O le ale fa mau fai longa o le fia nga ata. The seal of the covenant. Le lai a mai lo in fai pare lu futas. Pau o le manu e le sala ua fasia. Nga mai lo leo le pau o le manu. Fai e lo leo lava lava o Atamu ma eva. Ai abi ese lau le mak. E leo le lau le mak. E le fa pe anga sala nga pule a leo ia langa mio komu. Hei anga ka penga. O le la fo ia o le fa mau fai longa o le fea ngai e tena o le la au o le ola. Na mau ai Atamu ma eva ia ofu pa o le man na fasia. O le fai longa ia i la ua. O le fa atua i le taulanga tongiolo fea ngai ngā ma Atamu. Lea la ia le kenese le tonu fai polu futas. O le nei tūlanga o lo fa sino atu i le fa atua ma le ami o tonu e au maia. E le nganga pa ia i le tangata tali tonu. O le whenga inga fau. O le na tali ina le tino ma le toto o le taulanga. O Yesu Keriso. E ilan fai mai e lisa i e ono tas fai upespu. Ia ma le romanga e whawhe mo bua o lima. So, o le sio la le o le whenga inga ata. O le pa o le ma. Eine. Ai makaulia. Nga sala lo fe o so lo ke rupi pupungi lo ka ofi lo ma leo o le sio le fe nga ma I o ide de la agoleola a le wo mai nga ma fo Atamu wa sakaunga pe vola sakaunga ma e ploya Atamu ya evo wa nga o yere fe kala ile tu o ke ai o ke ai pe ke kangu Alanga yo ya ka ika le remember watasi letino o lokalia lofa le la kama wale ku alwa pa mala ya le ai watasi letino o le me oti ai o le me fuinga ya ai o le mele nga la inga ma ata ma de ya ai fa mai ya ele Atamu fa o so o le fine ya a leo lau fa me Atamu silia el ma fiu fa fela o mo fa ui fa ai polonga ai o ki fi ai la e karesia ma Yesu na me liu Yesu ono lo e karesia ai fela ya Atamu usa ai ma fa ya ka pa Atamu ka kawa ngai se fa aula ka kawa ia fa aula o le a o mali maki o fakas yes awala wo lo akam a o ki fakas e ri ke mi ko ku mai e le mafaya ka munga ai ra le ka le fa ri mai pe o Yesu o le sa le se ang sal ala wa anga sala fakas mai inga ia o ai la ya o lo va inga le ko ya Atamu ma ai fa la Yesu ma le ka le se na ma le Yesu ina ya ona va ia mau le ava pa pena fo ia Atamu ka to va ai ile ata ya Atamu ia pe o tato wa e kile fa pe e ke manga o ia o ma se wa ia la no le wo ma ka dia lenga sio fa mau fa longa o le la agoleola fa mau fa le ale la wo pa u lo le la wo pa e Atamu mo fa le komu le se o gol alo o le pato mo kingo o lo ma kingo voi pe ma le ma kwa ma le a kwa ma o ki ia au mai i fe ngai le ia o fe ngai ia ai go fo ni ia fa le komu kinga ka ua ia o le lo pa ma ai lo le besi ia besi va no ku fa nga o ngai besi
e se umatanga tau ai mau loko fa mau lalo kalo ileli e fa mangalo ia o ia o le tua fa mangalo ai mari o man me muli e fa uma man e por fenga no kiu e fa uma man me e no kiu Atamu ia danga loa yoi ia meria ia Sao ngi ke ro. Le la o sau me ya ka ku ro ya. O le la wa mo aka. Ele nga tenga oti le nga. Ya, o. Ale la wo ki lo la maltino. Ya. O le mafu anga le nga na fa ai lo mai le tua le seed le ka ma fa ngau mai. Ya. Ka ma fa ngau mai le nga wa o le wo lu oti o ata. Sa kau kasi ngoti ala ngole ngoti ya ape nga foi la o el kirsian a faye o ngai te loe o ngai o kilo nganga ye e o ki foi la mo lo kimo ai Italia Yesu ke wiso e fai mo wali imfa ola neya fia o nga tasi le o lo woti nga le oti o tanto tino ai fa sauina lo wanganga ono leo wa Italia Yesu ke wiso e fai mali ma faola ya ti oi lela ai on ma wa ka kon melenga ye akam o kilanga o kinsiba al ma fo angale fa tu mai ai la le Atamu muli inga ia fa sauina tato ia kasi le tato na le oti ileti ai saulenga saulele amen ye bisi se va popo okay lo fu bitau man ka kai mani ya wa a oti ia iloya e ki koe ku yes e ine mafu anga tawinga e oti ia to fa tu we de tua mai le ata e va ai ai tu spa ia fa mai e le tin me to sta o ia o le tatu ia ya so no la so la to fio malo Yesu a veina era na fana le era o fa malo si mo tato le tu la o esa o eta pena o le o tatu ia i yaso mo la o fa malo si a feite le ta pena o le termine te ta pena Minete fai atu ai tama wa o le tali aua a vea u ia o te veo e veo mo wali mo faola o te mine fai no filifininga wa o te fai no filifininga i loa tasi lo tia tasi ai fa ke o happen le for tikia ia o amu ia lo wali amu ia lo e sausi tiana le feo la ia ya no vamos ni ele ia mataulia foi o le feagainga o le tatou talanoa ma le feagainga ma Atamu o tatou kan ele mafai ona tatou wo o le tama with the covenant that's right ele mafai ele po le tele au tupe ele mafai ele tupe ona fataua lo walu tama se ivanga nga wosi se lua feagainga le seed la lenga whanau mai na mafua mai o nga whanau mai ina ia e ola o bola a o le mea tau na tātou whai o le tātou wosi le feagainga ma le tangata lea e avea ma li ma whaola ia te oe ma o le ala wosi le feagainga le fwoi lato tāua we already signed a covenant with him. That's right. Tātou tia, tātou ke sawa i tama. A whai te loe le i saingia se rua whengainga, pele i o sia se rua whengainga ma Yesu ke riso. E whai maa li ma whaola. Ia, o le maa whautuanga li e whiawhi ia ma le tua lalo ia te oe. E mana au mia le lua osi whengainga ma Yesu ke riso o le alo o le atua. Kwa e mawhai leo ngā kākou sao i manguia o le atua. Le hangana o Yesu ke riso, o ia le whaamalingi inga longa toto, e māngalo ai, o e māngalo ai ia. Mai a tātou wanga sala uma o nāle. O nā avea leo o e mātalii, mā whawhine
o le atua. Ai mana o e te saingi lua whengainga, moosi lua whengainga mai Yesu Keriso, e whai mali i whaola ia te oil nia whiafi. O mawhia fia whai le talo. E te mana o te whātai tai mai upo le talo. O le talo ali o le whaola tanga. E umolo o le nā moosi lua whengainga mai Yesu Keriso, e te sāwai i le ola e whaamau. E leo se lotu, e leo se tāpua inga, e leo se talitonunga, a le upo le atua e peo le tātou tala noa i nia whiafi. O Yesu Keriso le siit le moni mau mai e kene se sululima. O le tangata le e tātou tau na tātou wosi whengainga, tātou wo o le i le tama. La mawhia le talo, ia e whātai tai mei upo le talo. Mātou whātai tele ai Yesu i lau upu. Ma ua o ilo ai, o hau le tangata anga sala. Ai te tala atu lo loto i ante oe Yesu, e a vea ai oe e whai mo ua lii mo u whaola. E mo sia ai le tāwhia ngainga i leia fiat. Whātai tele ai Yesu i lau talia ina wau. Ma ua e whaamanga loina a ua ngasala umalava. Ia ma ua e a vea ai, ma a vea ai oa o se tasi o lou au a inga i lang. Bi ia lama o Yesu, amene ma amene. Ngā ngapa ia e lo pangia le ua si atu lo na lima, ma ua whaia le talo le whaotanga, ma ua osi ai le lua whengainga ma o Yesu Keriso le nea fiafi, e whaia i oe Yesu mona li i mona whaola. Bala au whaamanuia, whaamalolo, anga le i o wavenga, le atua lou matautia ma lou sili ese whaailoa i a te ia, le atua lou le i ma lou whaamaoni. Whaamia mai oe, ta maa le neia fiafi, po ia te oe le vi ingono o Yesu. Amene ma amene. E tolu a vaenga te whaia, na maa whaia fo. O le pie maintain ai lo whātua pe whātupu ai lo whātua mua whai tau lau tuspa ia. O le upu o le atua, o le upu le atua, ai whai tau iai, o le wheta lai mai lea o le nganga o le atua ia te. Oi, lua, o le tatalo, o lau tatalo, o lea wa e tala noa ia Yesu Keriso, le atua le tamā, le atua le alo, ma le nganga pa ia. Whailoa ia te ia mea ngai te manao ai. Ai manao le whaamalo longa o ia o Iova Rafei o ia o le atua o le whaamalo longa. Lua, ia, leanga iai le tau i o le tangata na te maua leanganga e ave ia Yesu. Pe ilana e talia nia fiafi, le ta ua mai pale e ta ua o le pale o le oli o le tangata na te maua leanganga e ave ia Yesu. Ia vea oi mo tangata e maua seanganga. E ave ia Yesu, ia na e maua leo le pale o le oli, ia e peo na tala noa mai e tuspa. Ia, ka moa, ia o tātou whaasoa na lea fiafi, e tusai ma le upo le whengainga, o le toto le whengainga, ia ma le whaamau whailonga le whengainga a Atamu. Ia e peo na tātou tala noa lea fiafi. Ia, pe isi sia tala. Nā pai wina tātou se stalo ne fiafi. Mātou whafte tele lava nganga pa ia i lo mafuta mai. O oe lava o le tustala o le tusi. O e fo i le ie so ni mai a te ima ua i le vai tonuina o la ua fionga. Wa uman ngā luenga le tangata. Ia e to ina atua i lau pito la awa nganga pa ia. Ia e te ngā lueane, ngā lue ifo. Se nganga o whaalongo e lea fiafi, le fui se tasi e maua se amanoa le taimi o luma e whaalongo ai mātou tali tonunga o lo ngā lue ai oe nganga pa ia whaia sana filinga ia vea oi Yesu e whai mali i whaola le ngata foi lea ia e whatupu la ia e pea lo mātou whatuatua ma lo mātou tali tonunga ia te oi Yesu ua lata lo toia fia mai whaamanuia le mātou ensinia le nea fiafi Mia foi le mātou team le ia fiafi. Ia fo ia te oe le vi inga whamangalo so mātou whaale tongo no o Yesu. Amene ma amene. Ia, ia le atua le ia fiafi, ia whaftai sa moa, ia manuia le ia fiafi, ia wha soifua.